nangdun ver ne. Ni, nelitum Rongthulu Sport Association pen, nelitum ladak pen pini Tinsukia khela damji aphan kebarpo. Lasi pini ladak nangtum media bitung aphan tame nelitum along nangkomuri pen, ansi nelitum Amkhi Sport Association aphan kadokave pirthe dang bai takpo pusi ning thelo, lasi nangtum kurvangthu pajirlo, lasi aphrangsi ke lalo, nelitum ladak Amkhi Sport Association abangke ho kani pen tame girls ma boys na be inter district khela dam longle pina. Tame pining abangke arloso atum academy, Amkhi Sport Association Girls Academy atum abangke itum Tinsukia ta khela dam long. Labangke avarsai nangpi ke itum KASAT si avarsai nangpi. Ma KASAT si kedun nai adim. Lasi nelitum aphansi nanghon KASAT kanghon motha Amkhi Sport Association pen le girls pen le pusi avarsai pilo. Lasi nelitum ta pini ladak ekopai rap pelok kadokave, lasi Karbi Anglong kedo-an sport aning kedok me ardi nangpidun tha lapen ahirjume nanghangpidun tha, nelitum ta kedun chenglang. Lasi kadokave tame nelitum aphan ahirjume nangpidunpo pusi choningri-lo. Lapen thu aphrangsi kachorong atum ke nelitum KASAT atum aphan, nelitum aphan labangso avarsai nangpi, lapen thu Horen Ingti alangli tame nelitum aphan laso avarsai nangpi apot choro parpiklo. Lapen thu pini ladak nangkethanbom coach Rostom Ingti alangli tame choro parpiklo, lapen Sarkiri Teron alangli tame choro parpiklo. Athema nelitum aphan labangso avarsai along, dak osomar atum la-an khela damji avarsai mate la-an heklo, ma ledunpo, chepatedunpo pu alangtum chepaduk pen ajoinesi pini lapu-an avarsai longlolo. Lasi nelitum pini pen kebar ke khela ke penap pensi khelaji. Lasi haidunbom pulote nelitum mo final pen chepahai pinsi vangpo pusi nelitum tame mathaponlo. Lasi arnam ahirjume pen jongsi nangpadunji aphansi nelitum ahirjume chehangponlo. Lapen kadokave Karbi Anglong arat tame nelitum aphan ahirjume nangpidunpo pusi nelitum choningri-lo. Kadokave lasi nelitum pini non pen kebarpo, non dak pen methang asai hem, sports office asai hem pen nelitum kebarlo, lapen non barlote itum hadak Diphu railway station along dampo, lasi dak railway station si arlu ponpo. Lasi pini nelitum dak non pen dak pen kebarponpo si kadokave chesik chedang-etlo. Lasi non kebarponpo si kadokave tame Karbi Anglong arat atum aphan tame ahirjume nangpidunpo pu kachoningri, laso avarsai kacho-enpon masapso la media bitung aphan chohangpon, lasi neli lamthe lapu-ansi ingtonkoklo, kardom.